Si miras por más de 10 segundos el punto rojo de la imagen, verás como un arco iris aparece frente a ti. Concéntrate en el punto rojo, no parpadees. Mientras estás concentrado, dale manita arriba al video. Recuerda sin parpadear para que esta ilusión óptica tenga efecto en tu cerebro. Cuando yo termine la cuenta regresiva, tú mirarás una pared blanca o incluso el techo, y vas a lograr ver cómo el arco iris aparece frente a ti. En 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mira una pared blanca y parpadea. Dime, ¿te